E vision di WEB Aruba ta referi na proceduranan cu ta cleaner, greener y fuel oil free. E proyecto nobo ta pone e empresa cumpli cada dia mas cu e pensamento aki. DTI a certifica e operacion di un sistema di tuberia for pa e operacion di sistema nobo di biogas na WEB. Despues di algun ahustacion chikito na e planta di ecogas cu ta suministra e combustibel, WEB lo start cu un era nobo di kima un combustibel biologico. E siman aki ainda lo ta coordinando e fecha exacto cu e empresa lo cuminsa tuma e gas for di ecogas. WEB denter di poco lo bay procesa biogas como combustibel pa traha coriente. Un combustibel likido cu ta bini for di ecogas. Despues di un proceso di gasificacion di sushi. E proyecto di biogas na WEB ta consisti di cuater subproyecto. Joseph Everon ta project manager di e proyecto di biogas y tin detaye di e situacion actual. Uno ta e pipeline mes pa trece gas WEB. E di dos parti ta tur control nan riba e beveiliging di e pipeline. Esey tambe a yega su fase final. Di tres parti di e proyecto aki ta e Caterpillar engine, dus e motor cu tambe haci uso di gas. Esey tambe e motor ta na su lugar, ta commission completamente, ta wardando e startup. Y na di cuater ta e proyecto ta e boiler conversion, dus nos ta convirtiendo un di boilers nan den un dual fire, dus zowel e usa HFO als e usa e gas. Adicionalmente, a update e sistema di control di boiler pa transforma esaki y percura pa su eficiencia. Esaki ta e motor nan recip cu WEB ta usa pa produci coriente di un forma mas eficiente. No sa cu e motor nan aki, e motor nan tipo recip tambe tin capacidad dualistico, den sentido cu ademas di por usa heavy fuel oil, nan por procesa gas tambe como combustibel. Interesante pa sa cu nan ta usando e motor nan aki pa procesa e gas cu ta bini for di ecogas. E tipo di gas aki cu nos usa echt un low BTU, dus un gas cu ban bisa su value ta hopi abou, anto e motor nan recip no por draai riba e tipo di gas ey. Anto e p'esey nos a bin cu otro tipo di engine cu si por core riba low BTU gas ey, cual ta Caterpillar engine ta un di nan cu a partner cu nos pa nos bay draai cu nan cu e tipo di gas aki. E tubo nan geel cu bo ta mira aki ta parti di e operacion nobo riba tereno di WEB Aruba NV, es decir, e procesamento di biogas. Na momento cu tin un operacion nobo aki, mester tin atencion tambe pa aspecto y norma di seguridad y entrenamento di personal. El a cuminsa completamente, prome un estudio completamente pa un area classification cu nos a haci, pa clasifica e area nan unda e zona nan cu nos tin cu pone extra atencion pa cu safety. Na momento cu esey pasa, nos pasa over cu procedura nan cu tur caminda 100% den planta, tur hende mester bisti coverall nan special pa cu ta brandwerend, cu antes esey no tabata e caso. Tambe tur personal nan ta training. Ta pendiente algun ahustacion chikito na planta di ecogas, prome cu WEB cuminsa kima e combustibel nobo aki. WEB Aruba NV pa algun aña caba ta purba los mas tanto posibel di dependencia riba crudo como combustibel pa produci, den caso particular aki, coriente. Awor, e uso di biogas riba tereno di WEB Aruba NV ta cuadra perfectamente den e filosofia di e compania. Eigenlijk e meta mas principal ta pa nos aleha di e fuel oil, dus HFO. Y esaki ta proyecto nan cu ta yuda nos kita for di HFO, usa otro tipo di combustibel, pero toch na un manera greener y ta yudando tambe cu e environment pa stop e fluho di sushedad na Aruba. WEB a transforma un di su boiler pa por procesa biogas den su produccion di energia. Mescos tambe a cumpra un motor special pa procesa e combustibel aki cu ta bini for di e planta nan mi tras aki. Denter di poco, e un porcentahe di produccion general di WEB Aruba NV lo ta di biogas. Parti aki ta mas o menos un 2% di nos totalidad cu nos tambe usa e gas aki. Y ja, den futuro cu fase 2 y fase 3 bin, nos por yega por lo menos na un 10%, ne, di tipo di gas aki. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Ainda mester haci un evaluacion si fase 2 y 3 lo significa modificacion di e boiler nan of si lo cumpra motor nan nobo. Eficiencia ta e elemento cu mas ta pisa pa WEB den e caso aki.